Eleanor Gray Williams, dwi'n gyn disgybl o Ysgapnefal Llanrug a dwi'n gweithio fel pensair i gwmni Cymdeithio'n Darnol Dinsol Associates yn Conwy. Yn sicr, mae'r ffaith bod fi'n medru defnyddio'r Gymraeg yn hanfodol i hybu ein busnes ni. Fyddai'n ffeindio bod lot o gleientiaid yn gwerthfawrogi yn ofnadwy bod fi'n medru siarad efo aelodau ymddiriedolaethau nhw a'u gwaith cymunedol maen nhw'n ymwneud efo sy'n eitha rhan anatod o sawl grant sy'n mynd o'n am waith adeiladol. Wedyn yn sicr mae wedi bod yn rhywbeth da ni'n siahybu mewn y gweithle a hefyd pan da ni'n edrych am staff newydd mae yn sicr yn rhoi dipyn o edge ar hynny sy'n gyrru CVs i fewn atan ni. Da ni'n ffodus ofnadwy gweithio ar sawl prosiect difyr yn y swyddfa. Ddiweddar da ni'n dod yn gweithio ar y fenedfa newydd Cysyllt Gaernarfon a da ni'n mynd i roi hwnna i fewn wrth nesa ym Wobr. Da ni wedi ennill sawl gobr yn barod yn cynnwys am bunia copor yn Amlwch am geddfa newydd ar ennill adeilad y flwyddyn gyn y Royal Institute of British Architects yn 2014. Hefyd, da ni wedi ennill dipyn o wobrwyon am y ganolfan bicio mynydd lawr all sy'n Blaenau Ffestiniog efo cymunedau'n gynta ac antyrstiniog lle anhygoel i fynd os ydych chi eisiau mynd efo'ch beic.